Ioan 8, adnod 31 i 58. Yn y darlleniad yma, rydym ni'n clywed am 2 deyrnas, neu 2 deulu, teyrnas y byd a teyrnas Duw. Yn gyntaf, beth am edrych ar deyrnas y byd? Y mae'r byd a phawb sydd ynddi wedi cael ei effeithio gan bechod. Pechod ydy pethau drwg neu meddyliau drwg sydd yn torri rheolau da Duw. Mae pechod wedi llygru ein calonnau. Rydym yn meddwl a gwneud pethau drwg sydd yn torri gorchmynion Duw a brifo Duw. Mae pawb ar y ddaear a ninnau yn gaeth i'n pechod. Mae'n amhosibl fod yn dda trwy'r adag. Rydym ni yn gaeth i'n pechod. Nid ydym yn dilyn Duw, ond yn dilyn bobl eraill. Dyn ni ddim yn gwrando nag yn caru Duw. Rydym ni yn dilyn y diafol, a mae'r diafol yn llofrydd, yn lladd bobl, ac mae o'n dad bob celwydd. Mae'r diafol trwy'r adag yn deud celwydd. Achos hyn, rydym ni'n elynion i Dduw, a rydym am farw yn ein pechodau. Dim jyst marw yn y bedd, ond bod Duw yn ddig gyda ni. Rydym ni o dan barn Duw, ac yn haeddu cosb, sef byw heb gariad Duw. Rwan, beth am edrych ar deyrnas Duw? Fe wnaeth Duw anfon ei fab Iesu i'r byd yma. Fe wnaeth Iesu fynd a marw ar y groes mwyn i ni allu cael ein maddau a derbyn i deulu Duw, i teyrnas Duw. Mae Iesu yn ein rhyddhau ni o'n pechod. Os rydym ni'n troi at Iesu, bydd Iesu yn torri a cael gwarad o'r pechod. Bydd Iesu wedyn yn rhoi bywyd newydd i ni. Dim gyd pechod afiach, ond bywyd newydd, glân a pur i ni. Ac rydym ni rwan yn gallu bod yn fab neu ferch i Dduw a bod rhan o teulu Duw. Rwan, rydym ni'n gallu gwrando, credu ac trystio Duw ac yn ei eiriau. Rydym ni'n gwrando ac ufuddhau i Dduw rwan, a dim y diafol a pobl eraill. Gyda'r bywyd newydd, ffantastig mae Iesu wedi rhoi i ni, bydda ni yn cael byw gyda Duw am byth. Fod ni'n marw ar y byd yma, dim dyna diwedd y stori. Bydda ni'n cael byw efo Duw am byth yn y byd a'r nefoedd newydd. Bydda ni'n dod i nabod Duw fel ein tad, gan fod Iesu wedi'n achub ni. Edrychwch ar adnod 32. Cewch wybod y gwirionedd, a bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau. Beth ydy'r gwirionedd yma? Wel, y gwirionedd ydy fod Duw wedi anfon Iesu, a fod Iesu wedi dod i'r byd yma mwyn torri'n pechod ni, fod ni'n gallu dod yn rhydd o'n pechod a'r diafol a'r byd, a fod ni'n cael bywyd newydd yn Iesu Grist, a cael byw efo Duw am byth. So mae'r gwirionedd yma yn rhyddhau ni. A'r cwestiwn ydy, ydych chi'n credu ac yn trystio yn y gwirionedd yma?